Магчымасць адчуць сябе археолагам і ганчаром. Чарговая археалагічная серада ў краязнаўчым. На гэты раз тэма — гліняная майстэрня. Матэрыял дазваляе разгуляцца фантазіі ад маленькіх аксесуараў да посуду. В данном случае я пытаюсь сделать заготовку для брелка. Вот уже готовый образец. Это у нас такой котенок, который используется часто на рюкзаке, еще куда-то, может быть, в качестве сувенира, в подарок дорогим людям. Гліна — адзін з самых даступных і падатлівых матэрыялаў для творчасці. Каб зляпіць з яе што-небудзь, асаблівых навыкаў не трэба. Вядома, з першага разу, можа, і не атрымаецца. Тут галоўная практыка. Сейчас я делаю божью коровку. Вначале вырезается лист, потом катается тело, потом вырезается из него глина, чтобы оно было только вот вверх, потому что, когда будет обжигаться, треснет. Лепится голова, и тачки делаются, и все. Это можно сделать за 30 минут. Арына Кавязіна лепкай з гліны і керамікай займаецца 5 гадоў. Дома ўсе паліцы застаўлены цацкамі з гэтай пластычнай масы. Больш за ўсё Арыне падабаецца ствараць гліняных жывёл. Мне очень нравится лепить из глины, и меня это как-то после школы даже успокаивает, потому что целый день я в школе учусь, а потом прихожу и, можно сказать, отдыхаю. У меня дома уже очень много работы стоит на полке, и все время нравится и брату, и маме. Канцэпцыю мерапрыемства «Археалагічная серада» прыдумалі супрацоўнікі музея Бярэсця. У ёй важную ролю адыгрывае інтэрактыўны сегмент. Навука становіцца цікавей і бліжэй, калі можаш дакрануцца да яе рукамі. А прыцягваць і далучаць да наведвання музею трэба з малых гадоў, лічаць арганізатары. Вось і даводзіцца ўвесь час прыдумваць нешта новае. Сейчас очень требовательный посетитель, требовательные туристы, ну и особенно младшие туристы наши, они, конечно же, живут в веке информационных технологий, поэтому сейчас их нужно удивлять. Такие моменты, как принятие участия в раскопках, попытка поработать на детском гончарном круге, конечно же, это тоже очень актуально, и дети на ура принимают в этом участие. Аўтэнтычная цацка сваімі рукамі. Свістулька — яшчэ адна цікавая штучка, якую можна зрабіць з гліны. Это делать нетрудно, если ты это делать умеешь. Да? Как, в общем, в этом деле очень важен опыт. Археалагічная серада, экалагічны чацвер, музычная пятніца. У будучыні кожны дзень у музеі плануецца зрабіць тэматычным. Дар'я Артухевіч, Юрый Плінда, тэлерадыёкампанія «Брэст».